Mukanda kuti mwene bwanga sibwabunda. Jitu kujinji mana pambe wapo. Mana muchibemu. Umona. Upatuka pambe lu. Kulokwele mwena bwanga mpata. Ulapa kulokumuki. Ujumuimani. Ujumuenda mene ujumuenda. Ejena washe mbona. Muka janyo. Kushala mwenda pambo de. Bom, tô tomando um tem ya na tuno. Tá foto ka ko watu baiko. Kupekipa. Ndio kupenda kama mtu mwangi yani. Hiyo ni tena ya nyuma. Leo. Tatu mama. Kwa bia kitu sakijila nzambi babuni bwalo to akukumona. Bakumona bwalo bukenje uto akati bongo kavumwe mpaka. Adiudi mutu feshi bietu. Makanda mutu kankamika nijisambili divuye mwenze mwabe kuko nyuma kwa disambili genda wala kwa mutu ambile nga kubwele nga kusambile nga kumumona twakela nzantu twasa tibera ne michimi yetu na shikai mikumona tu neswe tukai makumona tu kadi michimi yetu igende isama dijuro juro patu jitufika mu bisangiro patu tufika mu bwala kampani michimi yetu igisama wawe kumanyika chilumu alulwa tu mwanji kujatu kukazopo dimpa nende nimba pichela nende bivu biende bisampa nimfi kukazopo mungu dulero kwa nimfi paka zopo mungu dulero antuka zambi atunasha kubaji kumuzini zambi kwa system mungu ambala mweza hiyo ni mungu mmoja bamba ni lève toi resplendis car la lumière est venue et la gloire de l'Éternel s'est levée sur toi car voici le Seigneur recouvriront la terre et l'obscurité